Hoş geldiniz teyzeciğim. Hoş bulduk. Aracınızın arızasını öğrenebilir miyim? İşte B'de sorun oluyor, işte tekerlerde sorun oluyor, motorda sorun oluyor. Biraz daha gelin teyzeciğim, ben hemen bir bakayım. Tint yaparken arıza amasörlerden geliyorlar. Hani böyle rica etsem bakma imkanınız var mı? Bakayım abi. Özellikle geriye yatırırken. Daha önce birkaç kere olmuştu ama gelemiyordum. Vidalarında sorun var abi, gevşemiş.